Kra nzuzer di Facebook deg wass yecban ass-a, 10 deg unbir, deg useggas-nni yezrin. Ayen i d-ittlalen, yewwi-d i wul tineggas. Ayen i d-ittlalen, yewwi-d i wul tineggas. D ufliẓen umi d-iṣaḥ nnuba taggara-agi. D ufliẓen umi d-tṣaḥ nnuba taggara-agi. Yal mi ara qerben tidet, deg yimi-nsen ad terrewrew. Yal mi ara qerben tidet, deg yimi-nsen ad terrewrew. Mets le temps dans une montre, tu verras. Tu verras la montre tourner et le temps te fuit. En matière de religion, ce n'est pas la logique qui l'emporte, mais la passion. Un coq a beau avoir des ailes, voler lui est impossible. Un coq a beau avoir des ailes, voler lui est impossible. Si le froid s'installe peu à peu, c'est pour mieux nous dire que la véritable chaleur est celle des cœurs. Iwɛer ubrid i tidet ɣer wul. Iwɛer ubrid i tidet ɣer wul. Tili-tt s teɣzi neɣ s tehri, taluft tdebbi-s yiwen, tagrawla. Ma teḥluli ddnub i waman, ma tengeḍ ddnub i waman. Ma teḥluli ddnub i waman, ma tengeḍ ddnub i waman. Win yerran aḍar-is ɣer igenni, ad d-yaf aqerru-s yenta di lqaɛ. Ɣef lqedd-is i yennebran usalas akken ad d-yenǧer taqrist. Ɣef umnar n ssuq i iɛeǧǧer lexla. Wa yeqqed ul-is s rregmat, wa yenɣa ul-is s cceḥnat. Ur telli tmeslayt d awalen yembabben kan wa deffir wa. Wa yewhem, wa yessewham. Ussan, ussan d aḍu deg tiṭ n tsegnit. Ma gullen, iban ad ḥenten, ma ḥenten, ḥṣu kan gullen. Akka ihi.